Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Парсь гидэ выставкае сямен. Дэбес ёросысь Аргуртын улӥсь Ложкинъёс аспӧртэм кунгож сьӧрын поттэм выжыысь парсьёсты будэто. Доразы пырась-потасьёс уг быро. Пельнянь огазеяз калыкъёсты. Удмуртиын пельняньлы сӥзем кыкетӥез фестиваль ортчиз. Ужрад йылпумъяськиз Ижкарысь шор площадьын бадӟым но яркыт праздникен. Тямыс сюрслэсь трос улосчиосмы шутэтскон нуналъёссэс куас сюресъёс вылын ортчытӥзы. Дышем сямъя «Удмуртия — лыжня России» ужрад борды итӥськиз. Электротыл, шуныт, чагыр эстӥськон но ву понна тарифъёс сярысь вераськон мынӥз Элькун тӧро дорын ортчем кенешонын. Коммунальной юрттӥськет понна тарифъёс шорлыдын 4 процентлы будозы 1-тӥ пӧсьтолэзьысен. Кенешын нимысьтыз саклык висъязы кезьыт ву понна дунъёслы. Пӧсьтолэзьысен Ижкарын улӥсьёс одӥг кубометрез понна 14 манет котыр тырозы. Шаерысьтымы мукет каръёсын но быдэс Приволжск округын сярысь со тужгес пичи дун. Кылсярысь, Сарапулын со 30 манетлэсь ортче. Тарифез будэтытэк Ижводоканал банкрот кыльыны быгатоз, шуиз тӧро. Ватсаса люкам коньдон нырысь ик мыныны кулэ гумыосты тупатъяны но предприятиысь оборудованиез выльдыны. Сотэк кезьыт ву сётонъя югдур али шуныт но пӧсь ву сётонын кадь секыт луыны быгатоз. Ижводоканал ар талэсь азьвыл ик куриз ни вал тарифъёсты 6 манетлы будэтыны. Пуктэт кутыны кулэ Кар дума малпаськыны дыр 1-тӥ куартолэзёзь. Ижкарысь пиналъёс туннэ выльысь школае мынӥзы. Дышетсконниосын карантин бере урокъёс кутскизы. Тодады вайтом, трос пиналъёс висемен школаосын карантин ялэмын вал 8-тӥ тулыспалысен. Но дышетскисьёслы доразы уз сётэмын. Куд-ог школаосын тодон-валан сётон интернет пыр мынӥз. Туннэ нуналлы эмчиос доры юрттэт курыса 76 сюрс пала улосчиосмы вазиськылӥзы. Отысь ог 280-эзлы парсь грипп диагноз пуктэмын. Удмуртиын 4600 выль дышетскон интыос кылдозы. Сыӵе ужпум пуктэмын таиз арлы Удмуртиысь дышетонъя организациосын выль интыос усьтонъя программаын. Ужпум сэртэмын-пертчемын луоз выль школаос ӝутон, вужъёссэ выльдон улсын. Кылсярысь, Алнашын 500 интылы школа пуктыны чакламын. Туала дышетсконни 800 интылы чакламын, нош татын туннэ 1170 пиналъёс тодон-валан басьто. Инты тырмымтэен 360-лэсь уноез кыкетӥ сменаен дышетсконо луо. Тодады вайтомы, мийым Россия кивалтэт 6 миллион 600 сюрс пиналъёслы школаос пуктон сярысь пуктэтэз юнматӥз. Программа 2016-тӥ — 2025-тӥ аръёслы чакламын. Со кык но куинь сменаен дышетсконэз быдтон вылысь радъяське. Программа улсын Алнашын сяна туэ Ижкарын но выль дышетскон интыос кылдозы. Туннэ Удмуртилэн тӧроез шаерысьтымы устолыко пиналъёслы но егитъёслы премиос сётъяз. Ваньзы соос Россия олимпиадаосын, конкурсъёсын но спорт ӵошатсконъёсын вормисьёс. Россия олимпиадаосын вормемъёслы быдэн 60 сюрс манет сётӥзы. Элькун нырысетӥ интыос басьтэмъёсты 30 сюрс манетэн пусйизы. Сӥё-дано ужрадэ 85 мурт ӧтемын. Соос шоръёзо школаын дышетскисьёс, студентъёс, ватсаса тодон-валан сётонъя огазеяськонъёсы ветлӥсьёс. Та устолыко пиналъёсын но егитъёсын тужгес бадӟым осконмы герӟаськемын. Соос киын Удмуртилэн но Быдӟым кунмылэн азьпал улонэз, шуиз Александр Соловьёв. Шуг-секытъёс пыр потыса, тӥ вормиды, устоосыз пӧлысь устоосыз луиды. Таӵе премиез басьтон понна трос ужаны, тыршыны кулэ. Озьы гинэ выль вормонъёс басьтыны луоно, ӟечкылаз Элькун тӧро. Элькунысь агропромогетлы коньдон висъян ужпумез эскеризы туннэ Кун Кенешын. Удмурт шаерлэн федерал бюджетысь ӝыны миллиард манет пала уксё басьтыны луонлыкез вань. Со гурт огетлы юрттэт луоз. Уксё сётӥськоз софинансирование амалэн. Элькун бюджетысь солы коньдон шедьтӥзы. Агропром удысъя комиссиысь депутатъёс сое Кун Кенешлэн сессияз эскерыны ӵекто. Куд-ог статьяосысь кулэстыса, Москваысь тросгес уксё басьтыны луоз, шуо. Шаерысьтымы тросаз возёсъёсын ю-тысь куасьтон комплексъёссы, КЗС-ёссы но вужмемен, ӵем сӧриськыло. Со ужанлыклы вылын шӧдӥськытэк уг кыльы, ю изъянмыны шеде. Али субсидия сётӥське, чтобы кин выльзэ пуктэ и модернизация каре КЗС-ёсты. Вот, отчы тоже дотация сётӥськоз. Милям тани тоже малпаськом выль КЗС пуктыны, милям асьме хозяйствоын. Парсь гидэ адӟытонэ выставкае сямен Дэбес ёросысь Аргуртын улӥсь Ложкинъёс аспӧртэм кунгож сьӧрын поттэм выжыысь парсьёсты будэтыны куинь ар талэсь азьло кутскизы. Со дырысен доразы парсь пырась потасьёс, пудоен тодматскыны мылкыд карисьёс уг быро. Людмила Ложкина гидаз ортчись экскурсиослы дышем ни. Капчи мылкыдо кышномурт ватытэк возьматэ аспӧртэм пудозэ. Вьетнамской вислобрюхой нимаське тӥни таос. Ми валыке лыдӟиськи, кылзӥськи мон та сярысь, но мыным паймымон кадь соос потӥзы. Озьы ветло но сиё вазэ, шедьто. Басьтӥмы. Пичи мугоро музъемозь ошиськись кӧто парсьёс зэм но мусоесь. Соин но вылды соослы кышномурт пичиослы сямен Кирюша, Василина шуыса вазиське. Тани куинь пол пияз ни тӥни та Василинамы. Азьпал 12 вал, сое 14, туэ 17. Пӧртэм буяло пичи парсьпиос шаплы луэменызы но, ӝог будэменызы но, шумпоттэ вера кузё кышномурт. Таосты вордыны кутскем беразы мукет пудолэсь куштӥськизы. Возьылӥм ми азьпал со тӧдьы бадӟым парсьёсты но ведь, соос туж лекесь но луо. Озьы пиян но выримы, куке ведь чисто помётсэ чисто марым йырйыса но быдтыло да, тонэ но куртчозы. А ведь таос, мон хряклэсь но уг кышкаськы. Та выжыысь парсьёс дорамы беромыса вуизы, жаляса вера кышномурт. Европаын соосты 80-тӥ аръёсысен будэто ни. Али тани каленэн вӧлмо Удмуртиын но. Уго 70-80 килоозь будэм парсьёс ӵапак одӥг семьялы мында. Малпаськонэз ӧвӧл, кытчы мултэс сӥлез интыяно. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын Кун Думаысь йӧскалык политикая комитетлэн кенешонэз ортчиз. Со Россиысь йӧскалык политикая 2025-тӥ арозьлы чаклан кун стратегиез улонэ пыӵатонлы сӥземын вал. Москваысь куноос Удмуртилэн та удысъя ужан амалъёсыныз тодматскизы. Кенешонэз шаерамы ортчытон сярысь огкылэ вуэмын вал Удмуртилэн Москваын нуналъёсыз дыръя. Йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэсь кенешонзэ Удмуртиын ортчыны юнме малпамын ӧй вал. Шаерамы та ласянь быдэс Россилэн адӟем карымон луэ. Элькунамы уно аръёс ӵоже ини та удысын кылдылӥсь ужпумъёсты сэрттэ-пертче нимысьтыз министерство. Удмуртиысь асьсэлэн доренызы лыдъяло 100-лэсь уно пӧртэм выжы калыкъёс. Отысь 35-езлы нимаз огазеяськонъёссы ужало. Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн валтӥсез шаерамы йӧскалык ужпумъёсъя ужлы бадӟым сётӥз, дунъет сётӥз. Кенешонын Россиысь ичи лыдъем калыкъёслэсь фестивальзэс Удмуртиын радъян пумысен ӵектон чузъяськиз. Пельнянь огазеяз калыкъёсты. Удмуртиын пельняньлы сӥзем кыкетӥез фестиваль ортчиз. Арня ӵоже мастер-классъёсы пыриськыны, пельняньлэн историеныз тодматскыны, соин герӟаськем йылолъёсты тодыны луиз. Нош йылпумъяськиз Ижкарысь Шор площадьын бадӟым но яркыт праздникен. Кызьы со ортчиз, мар тунсыкоез вал таяз фестивальын, тодӥз Юргис Алексеев. Не только Калашников и Алмаз, пельмени тоже прославили нас. Любой мой друг, любая подружка знает, что значит хлебное ушко. Туала удмурт крезьгуро культура, пельнянь пӧзьтэм но пыжиськем зынъёс, пальпотӥсь ымныръёс — ваньмыз со огазеяськыса бадӟым мылкыдлы пӧрмиз. Пельмень но пӧзьтӥм ини, гур но эстӥм ини, и собере ещё пельмень, тесто лэсьтыны вуже тырылӥмы. Ещё тани пельмень марым кароно на вал, пельмень тыроно на вал ещё. Радъясьёс азязы ужпум пуктӥзы ӵектосэ ялан выльзэ пыртыны. Туэяз фестивале спорт шӧм пыӵаз. Пӧртэм ёросъёсысь семьяос устолыксэс но кужымзэс мертазы пельнянь хоккейын, бадминтонын но мукет спорт амалъёсын. Ми семья Зоринъёс вуимы Красногорский районысь участвовать карыны пельмень состязаниосысь. Вордӥськом укмыс нылпиос. Кудӥз тоже милям семьямы туж яратоно сиёнмы. Шор площаде та мында калык люкаськылэ Ижкарлэн нуналаз гинэ, 12-тӥ инвожое. Праздник мылкыд пельнянь кадь пӧзиз. Куке ведь семьяен тӥ со пельмень сиыны пуксиськод ке, котьку но ведь капчи мылкыд луэ. Вот со выллем туннэ капчи мылкыд. Удмуртиын пельнянез сӥлы каремзэс учкыны вуизы пӧртэм улосъёсысь туристъёс, озьы ик Москваысь вылӥ куноос. Вы знаете, надо объединять людей. Надо вместе, чтобы они справляли праздники, чтобы ходили друг к другу в гости, чтобы, ну, пусть объединяет всех этот пельмень. В конце концов, кушаем мы разное всё. Ну, кстати, моё любимое блюдо — пельмени. Поэтому в этом плане мне фестиваль очень нравится. И даже название такое — «Пельмен-фест». Это отлично. Озьы фестиваль улсын шаермы эшшо одӥг пол ваньмызлы ивортӥз: Удмуртия пельняньлэн вордскем интыез шуыса. Нош ачиз праздник тросэз удмуртъёслы но паймымон луиз, кызьы азинскемын но макем тунсыко туала удмурт культура. Жаляса вераны кулэ, удмуртъёс но ассэ малпало кыӵе ке но туж, туж, туж вашкала вактъёсын улӥсь кадь. Нош туала удмурт культурамы, лулчеберетмы со сыӵе тунсыко, быдэс дуннелы тунсыко. Кылиз одӥг уж гинэ возьматыны удмуртъёслы, кыӵе со тунсыко удмурт лулчеберетмы. Фестиваль йылпумъяськиз, нош ужрад удалтэ ке, со эшшо но тунсыкогес карон ласянь мылкыдъёсты ӝутэ. Кайта яратӥсьёслэн нуналзы азьын ошмесо шаермы Россия улосъёсысь но кунсьӧрысь куноосты нош ик пумиталоз, нош паймытыны шедёз маин. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 8000-лэсь трос улосчиосмы шутэтскон нуналъёссэс куас сюресъёс вылын ортчытӥзы. Дышем сямъя Удмуртия «Лыжня России» ужрад борды итӥськиз. Ӵошатсконъёс мынӥзы Ижкарын, Можгаын, Воткаын но Сарапулын, Балезино, Кез, Пичи Пурга, Ува, Шаркан но Юкаменск ёросъёсын. Кӧснуналэ куас вылэ султӥзы физкультураен эшъяськисьёс. Нош арнянуналэ Галина Кулакова нимо огъетын кужмоосыз спортсменъёс, спортшколаосы ветлӥсь пиналъёс медальёс понна нюръяськизы. Куасэн бызьылонъя трос пол олимпи чемпионкалэсь Галина Кулаковалэсь нимзэ нуллӥсь огъетэ 500 пала адями вуиз. Дышем сямъя пиналъёсын артэ куас сюрес вылэ потӥзы элькун кивалтӥсьёс но. Соос 2016 метрез ортчизы. Но тросэз кузьгес но сюреслы дась вал. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев ваньмон дыръяз 5-7 иськеме пота шуыса вераз. Тол куазь со, чтобы куасэн ветлыны. И ми каждый выходные тоже потаськом, дыр ке луэ, внучкаеным куасэн ворттылӥськом. И татын туннэ тоже ортчимы, туж мылкыд умой, куазь умой. Пиос 5 иськемез вормыны дасясько. Татын стартэ тужгес трос адями потӥз. Тросэзлы та куас сюресъёс тодмоесь, ӵошатсконъёсы одӥг пол гинэ ӧз вуылэ ни. Озьы ке но Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь Юрий Имполитовлы иськемъёс капчиен ӧз сётске. Секыт. Ваиз. Гурезьёсы туж секыт. Ну так, ӵем куасэн бызьылӥськод-а? Ну, потасько тренировке. А трос-а куасэн бызьылӥсьёсты? Ну, трос ӧвӧл. Милям дышетскисьёсмы ӧжыт бере. Сизьыметӥ класс тани мон ке, соос гинэ почти что ветло. «Лыжня России» куасэн бызьылон спортэн тунсыкъяськонэз будэтон ласянь одӥгез туж умой амал. Егитъёслы мылкыд сётӥзы нимо-дано спортсменъёс. Та выллем ужрадъёсты котькуд коллективын ортчытъяны кулэ, лыдъя Кун Кенешлэн тӧроез. Чакласькомы 1 мартэ, кыктэтӥ половинаяз тоже ортчытомы таӵе ик массовый мероприятие, кытчы пырозы и Государственный Советысь депутатъёс но, аппарат но, контрольный комитет, шуом, уполномоченный по правам человека, избирательная комиссия. Тоже сыӵе ворттылонъёс куасэн ортчытомы. «Лыжня России» ужрадэ семьяосын вуылӥзы. Одӥгъёсыз вань кужмысьтызы вожвылъяськизы, мукетъёсыз соос понна ӟырдыт висизы. Таяз радэ валтӥсь ӵошатсконын 10 иськеме эркын амалэн бызёнын вормизы Александр Уткин но Оксана Главатских. Майя Бывальцева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.